What's up people, welcome to another vlog and guys apnalo ke dekha paise dragon ase amar logor aru actually dragon aji jabo repair hobo karone service or jabo kyor karone oil seal to break hoi gise apnalo ke gompai aru oil seal break hua karone gute oil leak hoi gane ulai porise aru aji gute repair hoi jabo to eta goyasu ami Kawasaki Guwahati and guys ese re amar semi bhai ZX10R aru brake pad gusi goise to brake pad ahi pai gol delhi pora aru hetu anibo gise and guys bahut joldi ride start hoi jabo 17 ke baad guys 18 ya 19 ko hum ride pe nikal jayenge kyor karne aap log gompa hai almost amar cancel huar pura basi goise kyor karne brake pad delhi pura ahi gol aru yaar oil seal to pai goise to chalo eta ulai jao ami kawasaki guwahati kya gaya tha abhi oh shit man amir majid man amir majid guys iman usore fly Hi, Willy Chef fly by. Oh, isko pakro, ha. Oh, isko pakro, ha. ये क्या था? मैंने बोला जाओ इसको पकड़ो. पिटवाने नहीं प्यार करने वाला था तुमको लेकर जाता तुमको ना मांगा ही नहीं ये पैसा मांगा ही नहीं हां नहीं मांगा बाइक देख के वो चिल्ला रहा है वाह वाह मैं यही पाए कि कावासाकी गुवाहाटी কে আহিছিলো আৰু বাট জুনটো অইল সিল থাকা বুলি কৈছিলে যেতিয়া আহি পালো তেতিয়া কলে কি নাই আৰু আমাৰ ফ্ৰন্ট সাসপেনশন ঠিক কৰি ললো মটৰ টৰকট আৰু এটা উলাই গৈছে এইটো আমি ৰাইছাম হেপি বিহু সবকে ৰঙালী বিহুৰ শুভেচ্ছা থাকিলে আৰু আজি বিহু তো হেতু কাৰণে ভাবিছো আমি বিহু কাৰণে আমি বিহুৱান দিব গৈ আছো আমিৰ ভাই গাৰ সক কি কৰি আছে তক বিহুৱান দিম বুলি আহি আছো আৰু গামুছা আমাৰ মেইন গামুছা এটা ইয়াতক বিহুৱান দিম গাইস আৰু এছৰে গামুছা ৰেডি এণ্ড গাইস ও ইয়েস বিহু ডান্স বয় ইয়া আমি বিহু প্ৰগ্ৰামো সব যাম আৰু বিহু প্ৰগ্ৰামো দেখাম ইয়াতক তো And guys, Bihuan dilo ese gamusa main haru. Bye, for stage ke liye bye. Yes, tiya ka bhi Bihu dance karega. Chala. Chala. Dilo gamusa re hand guys ese sab. Happy Bihu guys. Joy Om, Happy Bihu guys. আৰু এই চাৰে আমিৰ ভাই আৰু ইস্তিয়াক জি একচুয়ালি ইস্তিয়াকে ৰোজা ৰাখিছে তো হেতু কাৰণে ইফতাৰি কৰিব কাৰণে ইটা গৈ আছে আৰু তা ফুল পাৱাৰ ড্ৰেগন ফুল পাৱাৰ ড্ৰেগন এই চাৰে আমাৰ নুৰদা আছে আৰু এই চাৰে ডেকাদা আছে আৰু ডেকাদাৰ একচুয়ালি ইখন বাইক হয় ডিউক ডেকাদাৰ বাইক ইখন 2000 আমাৰ স্কুটিখন সেকেন্ডাৰী হয় প্ৰাইমাৰী ইখন কেটিএম ডিউক আৰু ইখনৰ নাম ইটালৈ নামকৰণ হোৱা নাই তো আপোনালোকে কমেন্ট কৰি জনাব কি নাম দিলে ভাল হ'ব এণ্ড গাইজ 200 cc হয় আৰু বহুত দৌৰে এখন কিয়ৰ কাৰণে ইয়াৰ সাউণ্ড শুনিব এতিয়া চলো গাইজ মই নুৰৰ লগত গৈ আছো নুৰ আমাৰ নুৰৰ লগত গৈ আছো আমি এইটো ডেকাদাৰ টায়াৰ চেঞ্জ কৰিবৰ কাৰণে হেণ্ড গাইজ আজি বিহু যিহেতু আই গেছ দোকান বন্ধ থাকিব বাট আমি বিহুৰ নেক্সট দিনাখনে মানে কালি আমি ওলাই যাম বুলি ভাবি আছো মেঘালয়ৰ কাৰণে সেইটো কাৰণে ডেকাদা আহিছে বাইকৰ ধুনীয়া টায়াৰ চেঞ্জ কৰিব হৈছে কিন্তু নাজানো আৰু নো হোপ আই গেছ জানো আৰু এতিয়া কি হয় ডেকা বা ডিউক পাইছে এবাৰ মানে একচুৱেলি কি হ'ল যোনটো আপাৰ আছাম ৰাইড আছিলে তেতিয়া মানে বেছি ফালিব পৰা নাই সেইটো কাৰণে তাৰ বাইকৰ একচুৱেলি ফিউজ উৰি আছিলে ৱায়াৰিঙৰ প্ৰব্লেম আছিলে বাট সেই ৱায়াৰিঙৰ প্ৰব্লেম এতিয়া কমপ্লিট হৈ গৈছে তো এতিয়া সেইকাৰণে অ' গাইজ ইয়াতে টায়াৰ দোকান আছে ইয়েবালা পাই গ'লোঁ আৰু হ'ব ইয়াতে যোনটো দেখাই বিচাৰিছে সেইটো টায়াৰ পাই যায় একচুৱেলি ইয়াতে গাড়ীৰো পোৱা যায় আৰু বাইকৰো আছে আৰু সেইটো চাইডে বাইকৰ আছে তো সেই চাইডেও বাইকৰ আছে তো চেক কৰোঁ যদি যোনটো দেখাক লাগে যোনটো এপ'ল' লগাবি নেকি আলফা বাট ইয়াৰে যোনটো ৰেট কৈছে বাপৰে বাপ বহুত অভাৰ ৰেট কৈছে কিয় কাৰণে লগৰ এটা লগাইছিলে ৰিচেণ্টলি তো সিটো দামত লগোৱা নাছিলে ইয়াত যিমান ৰেট কৈছে তো আমাৰ এতিয়া মিছন বেলেগ এখন দোকানলৈ এতিয়া এই মেটেৰা হিৰোৰ একচেণ্টটো দিব যোনটো ডিউকেৰে যে স্কেট মাৰি কেনে যে যায় গানটোত সেনেকৈ যাব চাওক এতিয়াই
dai tire loi ase. Oh my god, 8499 rupees aru heitu tire apnalo da hoise Apollo Alpha H1. And guys, yate apnalo da ha pai ase 03 2022, that means apnar March 2022 tire hoy, recent manufacturer hoy, to etu pura moja tire, to no tension, mane beshi purana lobo na lage, kyor kane already apnar jodi phalke solai tite hole ek bosoror uporot gusi jay tire, to hetu karone beshi purana lobo na lage. Dui bosor warranty ase. And jodi khuli jay aro jodi ban hoy jay. Oh, aro puncture hole. Guys, malik ase oro nai kintu dekhise ei sade age siorise ei buli koise. Guys, ei sade amar stiagok dahabo aisilu yate bihu program aro eta ami goi asu. Alot aro pura bihu sai asu aro yatak bihu dekhai asu. Amit bhai aro semi bhai eta important kam asile karone yata gusi jabo laga hoise kintu yatak bihu dekhai asu. Guys, eta ami ulai goi asu kharkhulir aro aji hol apnar 15 of April aro aji papondar show ase. Papondar show kharkhulir ase. And guys, hopefully aji papondaku lok pam. Aji ami bihu sai kene kalir pura ami rider ulai jam juntu hobo Meghalaya series. Ei sade ami fueling koribo aisu. Aduh ya, jiman staff ase, sobe aja traditional dressot ase, Assamese traditional dressot, $199. Fueling, haru ita direct ground lo jawali bo jod program hoye ase, to dekada ita lo ulu ane dekhon. Ita ase, bad apna lagi already crowd dekha paya ase, and traffic dekha paya ase, kiman besi traffic hoye gise, and guys, ebu traffic call papon dar karone. Alright guys, apna lagi jane ki bahut basic crowd asile aru traffic asile kilometer back side thoilo aru guys ground jod aji papondar show hobo aru ei side amar bachcha da ahi ase kiyor karone moi jodi bhidor humai jao ti tale bisari na pabo hai karone main gate or bahirote rokhi asu jen bachcha da ahe yate aru yate program hobo aji papondar show hobo to yate gate or pura thik opposite side rokhi asu stiag ase ei side. And guys, ei side deka ase amit guys ei side amar bachcha da. And guys ei side bachcha da. This boy is a crazy human and a beautiful blogger. Please do subscribe. Thank you. Aro eta ami program sabo jam. Most welcome and sobe ei channel to subscribe koribo. Konkon talukdar moyo talukdar kintu bise moy okhomia nohoy. Okhomia mor hikisu bhagatu. And he's doing a great job guys. Thank you. And he's a very hard working guy. It's very tough to actually. And stay tuned, you will see the show tonight through Konkon's profile. And lots of love to all. Thank you. And guys, ei sade amar dada ase. Happy Bihu. Happy Bihu. And guys, subscribe kori dok. And guys, ei sade jandana happy Bihu. And happy Bihu to everybody. And guys, happy Bihu. Okay, thank you. Chalo. And all right guys, ami ahi pai golu juntu papondar show. And guys, show dekhini te apnara naam se crowd aru eitu side papondar aru eitu side audience ase. Ami jot gari par hoy ase tate asu aru olop derike ami bitor thumai asu. Actually bachcha ra back side ase to hetu karone bachcha ra jeti aibo angle ote ami thumam. Alright guys, apnalai dah bala ami papondar show sahilo aru saog. Oh my god, crowd man, and bohut moja lagi gol. Guys, eta goi asu back to ghar aru actually eta 2 baje cross hoy gol. Ami 5ta bajar ulai jabo lase rider karone.